Televizaun Grupu Média Nasionál, GMNTV, harii iha dia 15 de junho 2017, hamutuk ho Nasionál FM. Lansamentu ofisiál GMNTV ho Nasionál FM halo husi Primeiru-Ministru Sestu Governu Konstitusionál, Doutór Rui Maria de Araújo, ne'ebé asiste mós husi líder nasionál, Kay Rala Xanana Gusmão, entidades balu no konvidadus. Televizaun privadu komersiál harii ho objetivu atu habelar informasaun ba povu tomak iha rai-laran ho rai-liur, ho nia moto Lori Timor ba Mundu. GMNTV hanesan televizaun privadu komersiál, la'ós de'it ho orientasaun negósiu, maibé tau atensaun ba oinsá hato'o informasaun, halo edukasaun, fó divertimentu ba públiku no halo kontrolu sosiál ne'ebé di'ak, hodi nune'e bele hadi'a no hamutuk hala'o dezenvolvimentu iha área komunikasaun sosiál. Hanesan televizaun privadu komersiál, GMNTV halibur timoroan ne'ebé iha kapasidade intelektuál, kompeténsia profisionál tékniku, no mós iha vontade boot hodi hola knaar iha televizaun GMN, hodi nune'e ajuda Estadu ho Governu Timor-Leste. Habelar informasaun iha área polítika, ekonomia, sosiál, kulturál, justisa, juventude, desportu, edukasaun no seluk tan. Hodi fó sai, promove, nune'e mós motiva timoroan tomak hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, tuir oportunidade ho kbiit ida-idak nian. Prezensa GMNTV iha fulan Juñu tinan ida liubá hasoru eventus polítikus rua ne'ebé importante ba nasaun ida-ne'e, hanesan eleisaun lejizlativa 2017, formasaun kuarta lejizlatura, formasaun sétimu governu konstitusionál, ho ikusliu eleisaun antesipada parlamentár tinan 2018. Hanesan televizaun ne'ebé foin harii ho rekursu ne'ebé natoon, GMNTV konsege halo kobertura tuir regras ne'ebé vigora iha mundu jornalizmu nian, ho imparsialidade, balansu ho kredivel. Iha tinan ida-ne'e nia laran GMNTV nia kobertura to'o ona iha munisípius hotu, liuhusi satelite Telecom Tiga, abranje to'o rai-liur, no mós ba mundu tomak, liuhusi live streaming. GMNTV ho ekipamentus alta kualidade, HD, full digital ho teknolojia moderna. GMNTV iha tinan ida nia laran hanesan televizaun dijitál, high definition, HD, dahuluk iha Timor-Leste, nu'udar televizaun privadu komersiál, transmite ho kualidade aas, hodi Timor ba mundu ne'ebé modernu ho kualidade internasionál. Liuhusi programa sira ne'ebé informativu, edukativu ho divertimentu, hetan ona referénsias kredivel, imparsiál no profisionál, ne'ebé ami hein bele fó ksolok ba telespetadores ho ouvintes iha Timor-Leste laran tomak ho rai-liur. GMNTV loroloron halo transmisaun ho oras 20, ho programas hanesan tuirmai ne'e. Jornál Nasionál. Programa notisiáriu prinsipál GMN nian fó sai loron-loron. Programa ne'e tau hamutuk notísia ne'ebé ekipa kobertura GMN halo. Notísias foun sira hasai iha tuku 07:30 kalan, no repete fali iha tuku 10:30 kalan, tuku 7 dadeer, no tuku 12 loron tuirmai. Aprezentadór ba programa ida-ne'e mak Vanessa Cunha, Rosa Prega, Delcia Pereira no Longuinhos Reis. Tuir grella, programa ne'e ninia durasaun minutu 60. Programa ne'e semana tomak hahú husi segunda-feira to'o domingu. Rating audiénsia iha programa ida-ne'e aas tebetebes, no konsumu iha média sosiál mós aas. Mundu ho Tetun. Programa ida-ne'e programa ho minutu 60, ne'ebé fó sai de'it notísia internasionál sira husi mundu tomak durante semana ida nia laran. Notísia sira hotu traduzidu ba Tetun. Programa ne'e sai iha sábadu tuku 8:30 to'o tuku 9:30 kalan, no repete iha domingu tuku 2 to'o tuku 3 loraik. Aprezentadora programa ida-ne'e mak Rosa Prega, ho objetivu atu fahe informasaun no notísia internasionál ba povu Timor tomak, hodi bele hatene akontesimentu hotu iha mundu durante semana ida nia laran. Lori mundu mai Timor. Jornál Semanáriu. Programa informativu ne'ebé fó sai semana ida dala ida, iha domingu tuku 8:30 kalan. Nia objetivu atu fó sai notísia importante sira ne'ebé mak akontese iha semana ida nia laran, atu nune'e públiku bele akompaña no iha informasaun di'ak liután. Previzaun tempu. Fó sai loroloron no atu informa públiku kona-ba previzaun tempu iha munisípiu ida-idak iha Timor laran, no mós iha sidade boot sira iha mundu. Grande entrevista. Programa ida-ne'e programa entrevista durante minutu 60, ne'ebé lidera no koordena husi jornalista senior Expedito Dias Ximenes. Durante semana nia laran, programa ne'e hala'o dala rua iha segunda-feira no kinta-feira, hahú husi tuku 8:30 to'o tuku 9:30. No repete iha tersa-feira ba edisaun segunda nian, no Shooting live taping husi El Legendário no Novo Turismo, no mós fatin seluk, ne'ebé ho nia oras transmisaun iha sábadu tuku 5 loraik, dedikadu ba telespetadores hamutuk ho família iha fim de semana. Sista. Programa ida-ne'e hakarak promove artista timoroan hotu, hodi dezenvolve sira-nia talentu. Aprezenta no fó koñese mós artista husi rai-liur ba timoroan sira, liuliu ba foin-sa'e sira. Misa. Programa ida-ne'e fó sai iha domingu lorokraik hahú tuku 6 loraik to'o remata, atu fó hanoin nafatin ba sarani katóliku hotu katak loron domingu nu'udar loron santu ka Dia do Senhor, ne'ebé ita hotu presiza rona misa. Programa ida dedika liu ba ferik no katuas sira ne'ebé labele la'o ba misa, no mós ba ema moras sira atu bele akompaña nafatin misa domingu. Angelus. Programa relijiozu ida-ne'e fó sai dadeer-saan tuku 6, meiudia tuku 12 no lorokraik tuku 6. Ho objetivu atu fó hanoin nafatin ba ita ne'ebé katóliku, atu labele haluha ita-nia devér no obrigasaun hanesan sarani, atu hakbesik an loron-loron ba Maromak, liuliu atu kuda no hametin kultura ida-ne'e ba foin-sa'e sira. Ha'u Katóliku. Programa ida ne'ebé fó liu atensaun ba família no joven sira hodi halo afirmasaun no mós prontidaun tuir Jesus Kristu, hodi buka la'o tuir doutrina sarani nian, habelar no sai sasin ba Evanjellu. Haburas Vida Espirituál. Programa relijiozu ida husi GMN aprezenta husi nai-lulik hanesan reflesaun ba sarani katóliku atu moris tuir nafatin doutrina kristaun. Lala'ok Desportu. Programa ida-ne'e ho nia durasaun oras ida ne'ebé ko'alia kona-ba atividade desportu hotu iha Timor-Leste, ho objetivu atu promove modalidade desportiva hotu iha Timor, no bele hatene di'ak liután talentu timoroan sira-nian, no mós promove ba rai seluk. Programa ida-ne'e nia transmisaun dahuluk iha oras tuku 5 loraik iha domingu, no nia repetisaun dala haat iha semana ida nia laran, tersa-feira no kinta-feira oras tuku 11, kuarta-feira no sesta-feira oras tuku 5 loraik. Automobilismu. Programa ida-ne'e atu promove desportu automotivu iha Timor-Leste, liuliu ba joven sira atu koñese didi'ak kona-ba automobilizmu, no mós bainhira la'o iha estrada públiku, respeita sinais tránzitus ne'ebé iha, hodi nune'e prevene asidentes iha sidade. Nune'e mós halo ema hotu hadomi automotivu, ho hadomi ambiente ne'ebé saudavel. H3, Ha'u Hakarak Hatene. Programa labarik nian ne'ebé aprezenta iha estúdiu GMN, akompaña mós husi profesór eskola sira ne'ebé prenxe programa ho nia konteúdu edukativu, hanorin matérias bázikas ba labarik sira, no mós atu fó koñesimentu ba labarik sira hodi koñese no iha ideia kona-ba estúdiu no lala'ok televizaun ida nian. Nutriventuras. Konteúdu ho lian portugés dedikadu ba labarik sira, animasaun no mós edukativu, hanorin labarik sira hatene kona-ba hahán no nutrisaun no mós aprende portugés. Sabor a Timor. Programa Sabor a Timor, programa ida ne'ebé ho nia durasaun minutu 60 no hakarak promove no oferese sabór ai-han lokál sira, no mós atu ajuda telespetadores atu bele hatene aproveita ai-han lokál sai nu'udar menu loroloron iha uma, promove produtu lokál. Malucos dos Risos. Konteúdu ho lian portugés ba ema boot ka adultu sira hodi diverte no hamnasa iha oras deskansu nian, no mós bele ajuda atu aprende no promove lian portugés. City Features. Programa ida-ne'e ho nia durasaun minutu 10, ne'ebé aprezenta ba telespetadores kona-ba imajen sidade Dili no sidade seluk husi munisípiu ho ninia istória rasik. Telenovelas: Rosa Fogo, Coração Perfeito, Coração de Ouro. GMN, por enkuantu, fó sai telenovelas ho lian portugés, ho nia karakter ba liu adultu ka maior de 17 anos. Telenovela sira-ne'e foka liu ba lala'ok moris família nian iha Portugal ka Europa, ho objetivu atu povu Timor-Leste bele mós koñese kultura portugés no Europa no mós aprende lian portugés. Na Ponta da Língua. Konteúdu edukativu ne'ebé GMN fó sai loroloron, kooperasaun ho Eskola Portugeza de Dili, Rui Sinati, atu hanorin língua portugeza baze ba telespetadores ne'ebé mak hakarak aprende portugés. Telenovelas: Rainha das Flores e Espelho d'Água. GMN oferese tan telenovelas foun ho lian portugés, ho nia karakter ba liu adultu ka maior de 17 anos. Telenovela sira-ne'e foka liu ba lala'ok moris família nian iha Portugal ka Europa. Objetivu atu povu Timor-Leste bele mós koñese kultura portugeza no Europa, no mós aprende lian portugés. Maré Alta. GMN oferese tan konteúdu ida ho lian portugés ba ema boot ka adultu sira, hodi diverte no hamnasa iha oras deskansu nian, no mós bele ajuda atu aprende no promove lian portugés. GMN Hadomi. Programa ne'ebé GMN halo hodi foti imajen hanesan aktu de karidade no mós solidariedade ba kbiit-laek sira ne'ebé mak ema barak seidauk hatene sira-nia kondisoens moris, ho nune'e bele hetan tulun ka asisténsia ruma husi entidade públiku no mós privadu hodi responde ba sira-nia situasaun. GMN sai matan, tilun no ibun ba kbiit-laek sira. Olá, Polícia. Programa ne'ebé fó liu atensaun ba knaar PNTL nian loroloron ne'ebé fahe iha patrulla atu haree liu ba atividade operasaun PNTL nian ba kombate krime no sensibilizasaun tránzitu atu haree liu ba informasaun tránzitu loroloron iha kapitál Dili, no mós sidade sira seluk iha munisípiu sira. Fronteira. Programa ida ne'ebé haree ba servisu fronteira iha portu, aeroportu, no mós fronteira rai nian, atu povu tomak bele hatene kona-ba sirkulasaun ema no sasán ne'ebé tama sai rai-laran ho nia regras ka lei sira, atu haree mós moris populasaun ne'ebé mak hela iha área fronteira. O Diplomata. Programa ne'e atu halo entrevista ho diplomata ka embaixadór no mós ajénsia internasionál sira hotu ne'ebé mak iha Timor no mós embaixadór Timor nian sira iha rai-liur, ho nia objetivu atu povu Timor hatene importánsia kona-ba rai sira ne'ebé mak iha ligasaun diplomata ho Timor ho nia benefísiu. Zona Militar. Programa ida ne'ebé espesífiku liu ba militár ka F-FDTL, ba sira-nia atividade loroloron iha treinu, ligasaun ho povu no mós ba sira-nia moris loroloron. Hanesan lutu ba nasaun, povu Timor-Leste presiza hatene di'ak liu sira-nia lala'ok tomak. Terra Prometida. Programa ne'ebé haree liu arte, kultura no turizmu iha rai-laran atu bele promove ba mundu. Programa ida-ne'e sei fó sai mós ho nia lejenda iha inglés. Foin-sa'e. Programa múzika ba foin-sa'e sira iha estúdiu no mós vizita eskola ka fatin ba juventude sira-nian, ho objetivu lori estúdiu GMN ba joven sira no diverte ho sira. Merkadu. Programa ne'ebé ko'alia kona-ba situasaun ekonomia makro no mikro iha rai-laran no mós iha mundu. How to Say I'm Sorry. Programa divertimentu edukativu reality show atu fó hanoin tanba saida mak susar atu husu deskulpa bainhira halo sala ruma. Investigasaun ka buka tuir. Programa ida-ne'e investigativu no atu buka tuir kazu ne'ebé mak relevantes hodi fó sai ba públiku. Kontrovérsia. Programa debate lidera husi moderadór ida entre ema na'in-rua ne'ebé iha diferensa de opiniaun ka ideias iha estúdiu.